Паян Шупашкарта Халӑхсен туслӑхӗн ҫурчӗ уҫӑлчӗ. Уяв Вӑтӑрултӑ наципе культура автономине пӗрлештерчӗ. Ҫурта тӑхӑр уйӑхра юсаса пӗтернӗ. Халӗ кунта конференцисем, куравсем, концертсем йӗркелеме май пур. Туслӑх уявне республика Пуҫлӑхне Михаил Игнатьева йыхравларӗҫ. Туслӑх ҫуртне уҫни нумай нациллӗ Чӑваш Еншӗн чӑннипех те пӗлтерӗшлӗ. Ӑна Халӑх пӗрлӗхӗн кунӗ умӗн хута яратпӑр. Республикӑра яланах тӑнӑҫлӑх хуҫаланнӑ, малашне те пӗр-пӗринпе туслӑ ӑнланса пурӑнмалла пултӑр, терӗ Михаил Игнатьев. Уява тӗрлӗ наци пӗрлешӗвӗсен ертӳҫисем тата Раҫҫейри халӑхсен ассамблейин председателӗ Светлана Смирнова хутшӑнчӗҫ. Юхан шывсем пӗрле пуҫтарӑнса пысӑк шыв пулса питӗ мӑнаҫлӑн юхаҫ, вӑйлӑ ҫак юхан шыв. Ҫавӑн пекех тӗрлӗ нацисем пӗрле туслӑн пурӑнсассӑн, паллах, пирӗн ҫӗршыв та ҫирӗпленет, пирӗн республика та, ҫынсен те пурӑнма кӑмӑллӑрах та лайӑхрах та пулать. Ҫавӑнпа та паян ҫакӑн пек туслӑх ҫуртне уҫни питӗ кирлӗ япала ман шутпа. Республикӑра 128 наци ҫынни пурӑнать. Чӑвашсемсӗр пуҫне вырӑссем, тутарсем, ирҫесем, Атӑл тӑрӑхӗнчи, урӑх ҫӗршывсенчи ытти халӑхсем. Вӗсем уява хатӗрленсе хӑйсен йӑли-йӗркипе паллаштаракан анлӑ курав йӗркеленӗ. Ҫавӑн пекех хӑнасене техӗмлӗ апат-ҫимӗҫпе сӑйларӗҫ. Кашниех хӑйсен нацин чи тутлӑ ҫимӗҫне хатӗрленӗ. Шӑрттанне тунӑ, рулечӗсене тунӑ, ҫурмисене тунӑ. Нимӗн те сая яман. Весь кишкисене те сая яман. Ҫак кишкисенчен ҫулса мӗн туса ҫурми пӗҫернӗ. Юнӗсене те сая яман. Юнӗсенчен юнран кӑлпасса тунӑ, кровяной кӑлпасса. Питӗ тутлӑ. Ҫак ҫуртра малашне тӗрлӗ тӗлпулу, конференци ирттерӗҫ. Унччен халӑх уявӗсене йӗркелеме Шупашкарта кансӗртерехчӗ. Халӗ кунта пурин валли те хӑтлӑ кӗтес пур, теҫҫӗ уява хутшӑнакансем. Ман питӗ пысӑк савӑнмалли сӑлтавӗ пур. Ҫакӑнта тинех уяв ансамбле вырӑн пачӗҫ. 31 ҫул эп вырӑнсӑр пурӑнса ҫапкаланса ҫӳренӗ Шупашкар хули тӑрӑх. Халӗ ӗнтӗ татах вӑйлӑ ӗҫлес килет. Кунта халь эпир пуҫарса янӑ-ха эп ӗнтӗ. Халь кунта куҫарсан тата вӑйлӑ ӗҫлеме тытӑнатпӑр. Чӑваш халӑх юрри-ташши театрӗ пулать кунта. Республикӑри наци политикин ыйтӑвне ҫавра сӗтел тавра пуҫтарӑнса сӳтсе яврӗҫ. Ӑна Чӑваш Енри Халӑхсен ассамблейин председателӗ Лев Кураков ертсе пычӗ. Пухӑннисем нацисен хӑйне евӗрлӗхне упраса хӑварма, пӗр-пӗрин хушшинчи ҫыхӑнӑва тата аталантарма тӗллев лартрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова, Никита Углев.